Idi pakasaritaan ti Pilipinas ita alawas ti panakalagip. Ti panakapapatay di Ferdinand Magellan ang nalatak akaunaan aggan ganaet ang nakirangat kadagiti Pilipino idi April 27, 1521 at parang ni Anjel Kim Pengosro. Nang rugi iti misyon ni Ferdinand Magellan amang likmot iti sangalubungan amang sapsapol iti western route ngagturong iti Spice Islands. Idi simbangput iti Pilipinas iti Marso 1521 nang bukol kadagiti alyansa kadagiti lokal a leader. An ipangpangrunan ni Raha Humabon ti Cebu an nakomberte iti Kristiyanidad. No pay kasta timmaod dagiti tensyon idi inkagumaan ni Magellan a palawaan templuwensya ti Espanya iti Mactan. Asadya ni Lapu-Lapu, may saan narungsot kad agwaywayas adatu kat nagkadkad nga agpasakop. Gapota determinado amang ipagsa iti dominasyon, indawluan ni Magellan ti basit a pwersa ti agarup enam apulo a lalaki, agraman dagiti soldadong Espanyol kan dagiti kaalyado a Cebuano, idjay Mactan. Idi agsapa ti Abril 27, nagturong dagiti tattao ni Magellan iti igid ti baybay ti Mactan. Asadjay, dagiti man nakigupat ni Lapu-Lapu ket agururay. Ti daga ket pabor kadagiti man ang depensa. Adagiti kanyon ni Magellan ket nagbalin asaan nga epektibo gapo ti kinadayo manipod kadagiti barkoda. Dagiti pwersa ni Lapu-Lapu ngarmado kadagiti pika, pana ken kampilan swords ket tinapunos da dagiti manang raot. Ni Magellan ang nakaarmas, si tuturod ang nakiranget ng natamaan tinasabidungan a pana ti sakana. Bayat ti panagatras dagiti tattao na, iso naket napalikmutan ken napapatay. Ti chronicler ani Antonio Pigafetta ang nakalasat iti gubat, indokumento na ti panakatnag ni Magellan. Ti Battle of Mactan ket nang diribok iti ekspedisyon ni Magellan. Nupay kasta, dagiti nakalasat at tripulante na, ngayon dawluan ni Juan Sebastian Elcano ket nakompleto dati panaglawlaw da iti mapa asursuruten da. Para iti Pilipinas, ti laban ket nang marka iti kinaturod dagiti Pilipino kontra iti dakes a panggep ti ganganaet. Ita, malaglagip ti laban ti Pilipinas babaen iti Lapu-Lapu Shrine iti Mactan. Ti Battle of Mactan ket saan laeng apasut ti pakasaritaan. Irepresentar na ti kinaandor dagiti umili iti pangta ti peggad. Uray no idi agangay nakauneg ti Espanya iti Pilipinas idi 1565, babaen ken ni Miguel Lopez de Legazpi. Ti Ipupusay ni Magellan ket nang marka iti pakasaritaan ti Pilipinas nga itinaminsan adda naturod a grupo dagiti Pilipino anang ipakita a kabaelanda a pumatay para iti bukod da adaga. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.